Nos ta sinti nos komo Fundashon Alzheimer Boneiru hopi honrá. Dikon? Pasobra esaki ta un kulminashon di e luna di sètèmber, kaminda la habri ku kaminda nos ta tin e veteranonan 50 plus a tene un torneo di futbòl veterano pa rekordá fondo pa Fundashon Alzheimer Boneiru. Nos ta tin durante di e luna nos ta tin e sertamen di Miss Teen Boneiru ku tambe ta tin fo'i mei. Nos ta prepará nan pa nan bini ku traha riba e proyekto pa konsientisá kiko ta Alzheimer ku nan tema "Alzheimer no ta diskriminá", i a resultá den e final di e certamen djasabra ku a pasa, kaminda nan a presentá nan proyekto final. Awor nos ta klousurá e luna ku Jefferson i Junior ku nan kompania ku tambe a tuma inisiativa pa bini ku e kaminata aki. Anto mi tin ku bisa serka e kaminata ta algu den region Karibe mas popular. Ku men ta nan ta yam'é awareness walk di Alzheimer. Anto òf na Hulanda bewustzijnloop ku nan ta organisá dia òf durante luna di sèptèmber. Loke ku nos mas nos ta apresiá ku tin mas i mas sea ta hubentut, adultonan, 50 plus nan i hóbennan ku ta sinti ku nan tin ku uni ku nos pa huntu nos logra mas. Anto, esei a hasi un efekto riba nos, ku nos ta mas mas agradesido i ora ku e Miss Teen a drenta bario, ku nan proyektonan, esei a krea tambe ku nos e kompanianan, ku a sinti nan mes yamá pa kontribuí, asina ta nan por kontinuá ku esei, awor kontribuyendo, kumprando ticket pa kaminata. I ya tin vários ku a kaba, i mi ta kere por sigui ehèmpel, pasobra ta huntu nos tin ku hasi. Anto, Fundashon Alzheimer ta apresiá i ta mas orguyoso di tin hendenan, siudadanonan asina, ku sentido di síviko, ku ke duna un aporte na nos fundashon.